Di situ ada contohnya adalah in fitness studio Giant, artinya adalah pergi ke studio fitness. Udah ada visual spielen yang artinya adalah pergi main football. Grillen yang artinya memanggang, spielen yang artinya adalah bermain permainan, skiwaren yang artinya adalah bermain ski, dan Clayton yang artinya adalah climbing, dan Payan merayakan, Varat-Varan yang artinya adalah bermain sepeda, lalu ada Wandan yang artinya adalah menjelajah, dan juga Einen Film sehen yang artinya adalah menonton sebuah film, ins Cafe gehen yang artinya pergi ke kafe, dan juga komputer spielen ya. Nah, saya akan putarkan sebuah audio. Kita akan dengarkan bersama-sama untuk bagian 2A. Wir hören den zusammen. Bitte identifizieren Sie dann hier, welche Freizeitaktivitäten geht es im Dialog ya. Jadi ada kegiatan aktivitas apa yang ada di dalam dialog, kamu coba untuk temukan ya. Dari bagian 2A nomor 1 sampai 4 ya. Sebentar. Eins. Der Winter ist da. Der Spaß Geht los. Die Skiwelt Hochberg startet am 25. November. Es gibt gratis Ski und Snowboard zum Test. DJ Mudassi ist auch dabei. Zwei. Wer ist dran? Du. Ich brauche eine 4. 1. Nur eine 1, keine 4. Ich habe nie Glück. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Und tschüss. Ach, immer ich. Das ist so gemein. Kurz vor dem Ziel muss ich raus. 3. Pause machen, Freunde treffen, einen Kaffee trinken. Das Café Anna in der Keplerstraße ist der richtige Ort für Sie. Wir backen unsere Kuchen selbst. Im Café Anna bekommen Sie feine Sachen in bester Qualität. 4. Was machst du heute Abend? Hast du schon was vor? Nein, nichts Besonderes. Ich möchte heute einen Film sehen. Hast du auch Lust? Kommst du zu mir? Oh ja, das ist eine gute Idee. Wann? In 2 Stunden? Um 7? Ja, gut. Was möchtest du denn sehen? Und kann ich etwas mitbringen? Oke, sip. So, Andin, dari dialog 1, 2, dan 3, 4, ada yang kamu bisa sharingkan apa yang dapat kamu temukan di dalam dialog? Dialog 1 ski. Iya, genau, skibaran. Yang kedua adalah Yang kedua Raus. apa? Yang kedua adalah syah ya, syah lagi. Entschuldigung. Eh, spiel ya, permainan ya. Yang ketiga, Ins Cafe. ins Cafe gehen. Yang terakhir, Tahu. yang terakhir, ins Kino. Berarti kalau ins Kino artinya adalah Bioskop. bioskop. Berarti kegiatannya adalah einen Film sehen ya. Oke, seperti itu ya. Oke, untuk hubungsbuk kemarin sudah kita kerjakan. Sekarang kita akan coba ke bagian 3A. 3 itu eine Überraschung für Sophia. Apa sih eine Überraschung für Sophia? Das adalah kejutan buat Sofia. Oke, coba dibaca dulu dialognya Andin, silakan. Saya kamu yang putih, saya yang abu-abu ya. Gitu deh. Hai Mark, alles klar?
Ja, Anne. Bei dir auch? Ja, Sophia hat nächste Woche Geburtstag. Sie will 30. 30, ja. Wann denn? Am 2. Dulu ya, Bro. Bis, Am gimana berapa kali ini? 16. Juli, das ist ein Donnerstag, ja. Und was möchtest du ihr schenken? Einen Tag mit ihren Freunden. Kannst du helfen? Klar, super Idee. Wann wollen wir feiern? Am Sonntag? Am 10. 7. Nein, das geht nicht. Sophia besucht ihre Eltern und am Freitag arbeitet sie. Dann feiern wir am Samstag. Okay, am Samstag, also am 18.07. Und was machen wir? Eine Fahrradtour und eine Picknick. Klingt gut. Wen wollen wir einladen? Oke. So, kalau tadi kamu perhatikan di dalam beberapa dialog di sini ada tanggal tulisannya 16, 17, lalu ada 19, 17. Apa sih itu? Jadi kita akan bahas tentang yang namanya ordinal calon. Ordinal calon itu adalah apa? Bilangan urut ya. Dalam hal ini digunakan dalam bentuk datum. Sudah pernah kita bahas kalau tidak salah, betul Andin? Ya, Ya. Nah, sedikit review kepada kamu, kapan sih kita menggunakan ordinal calon? Kita menggunakan ordinal calon terutama dalam hal peringkat, ya. Dalam hal ini karena kita bahas tentang tanggal, berarti kita carinya adalah tentang namanya datum, ya. Nah, bedanya apa ordinal calon dengan calon biasa? Yaitu ada penambahan sten atau ten ya. Dari nomor 1 sampai nomor 19 ditambahin TE, no, di atas nomor 20 ditambahin STE. Dengan catatan, kalau misalnya angka 1, 3, 6, 8, sorry, 1, 3, 7, 8 itu punya polanya sendiri. Ingat, kalau misalnya saya mau bikin angka, eh misalnya, misalnya kalau saya pakai 01.01 is mein Geburtstag, ya. Maksudnya apa? 1 Januari adalah ulang tahun saya. Berarti saya misalnya bikinnya adalah der 1. Januar is mein Geburtstag. Oke. Tapi kalau kita pakai preposisinya am, bukan pakai artikel, maka ditambahin n di belakangnya. Karena am itu harus dalam bentuk datif ya. Berarti jadi apa? Am 1. Januar habe ich Geburtstag. Ya, gitu. Oke. Jadi, kalau kamu bikin peringkat dari 1 sampai 19 itu ditambahkan TE di belakangnya. Di atas 20 itu ditambahkan STE. Dengan catatan, ini kalau penggunaannya pakai der didas ya. Tapi kalau pakai am itu adalah posisi, preposisi maksud saya, maka ditambahkan endung n setelah itu. Oke? Nah, masih ingat ya, nomor 1 pertama adalah erste, 2 zweite, 3 dritte, 4 vierte, 5 fünfte, 6 sechste, 7 siebte, 8 achte, 9 neunte, 10 cente, 11 elfte, 12 zwölfte, 13 dreizente, 14 vierzente, 16 ada 15 fünfzente, 16 sechzente, 17 siebzente, 18 achtzente, 19 neunzente, 20 zwanzigste.
Baru dari 20 ke atas ditambahin ST-STE. Oke? Masih ingat, Andin? Iya. Oke, kalau begitu yang ini tidak perlu terlalu saya review karena sudah pernah kita bahas ya. Oke, untuk mengingatkan Andin, coba kamu lihat di bagian B. Kita setelah tadi eh apa jawab di bagian B. Nah, nanti kamu saya minta untuk kerjakan dulu 3B dari catatan nomor A. Nah, tapi saya akan putarkan dulu audio untuk 4A. 4A ini adalah di personal Geburtstagsdatum von Mark, Susanne, Sven, und Lena. Kamu notice kira-kira kapan mereka punya Geburtstagannya. Nanti kamu identifikasi dan catat di bawah ya. Saya putarkan audionya. Gitu dan. Für Sie. Wir backen unsere Kuchen selbst. Im Café Anna bekommen Sie feine Sachen in bester Qualität. Main belum? Marc, wann hast du denn Geburtstag? Im Herbst, am 22.09. Und meine Freundin Susanne hat nur 2 Tage nach mir Geburtstag. Genau, ich habe am 24.09. Und meine Schwester Laura hatte auch Geburtstag. Echt? So ein Zufall. Nein, wir sind Zwillinge. Und du, Sven? Ich habe am 31.12. Geburtstag. Oh, da machst du bestimmt eine große Party. Nein, eigentlich nicht. Aber meine Frau Lena feiert sehr gern. Sie hat nämlich am 29.02. Geburtstag. So ein Pech für Lena. Da hat sie nur alle 4 Jahre Geburtstag. Oke, no Ja, einmal lauter. saya akan putarkan sekali lagi, kamu identifikasi ya. Herbst, am 22.09. Nah, Und meine Freundin Susanne Marc, wann hast du denn Geburtstag? im Herbst, am 22.09. Und meine Freundin Susanne hat nur 2 Tage nach mir Geburtstag. Genau, ich habe am 24.09. Und meine Schwester Laura hatte auch Geburtstag. Echt? So ein Zufall. Nein, wir sind Zwillinge. Und du, Sven? Ich habe am 31.12. Geburtstag. Oh, da machst du bestimmt eine große Party. Nein, eigentlich nicht. Aber meine Frau Lena feiert sehr gern. Sie hat nämlich am 29.02. Geburtstag. So ein Pech für Lena. Da hat sie nur alle 4 Jahre Geburtstag. oke, silakan Andin, dapat? Hmm. Yuk. Mark, Mhm. 8 Desember. Berapa? 8 Desember. Terus? Susana Laura. Yuk. Mas, tanggal berapa? 8 Desember. Susana? Susana. Ke Berapa? Tahu, Bro. Oke. Nanti latihan lagi ya. Saya tidak apa spending banyak time untuk ngulangin angka lagi. 22 eh, Mark itu lahirnya tanggal 22 September. 22.09. Ya. Susanne und auch Laura itu 24.09. Artinya 24 September.
Sven 31.12., 31 Desember. Dan Lena itu 29.2., artinya 29 Februari. Jadi, kalau kita mau bicarakan tentang yang namanya angka, kalau dalam penyebutan tanggal, kamu bisa langsung misalnya angka 17,7. Berarti bacanya apa, Frau? Zofia hat Geburtstag am, apa nih 17? Siebzehn, Siebten, atau 17 Juli. Lalu 16,7 berarti tanggal 16 bulan 7. Bagaimana cara bacanya? Am 16. Atau am 16 Juli hat Sofia Geburtstag. Lalu tanggal 18,7 berarti bahasa Jermannya apa? Am 18. Atau am 18 Juli bla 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 di Freunde mit Sofia. Dan yang nomor 4 adalah am bla bla bla. Itu berarti bahasa Jermannya adalah am 19 Juli atau am 19 Siebten bla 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 Sofia ihre Eltern. Gitu ya. Oke, ini nanti kamu kerjakan. Lagi ada di Ubungsbu. Ubungsbu kamu dengarkan, kerjakan di bagian eh mana ya? Oke, du 4A. Ini adalah contoh penggunaannya. Contohnya, Angelika. Angelika ulang tahunnya kapan? Oh, am 4.1. Atau am 4 Januari. Oke? Dan seterusnya. Oke? Saya minta kamu kerjakan dulu 4A plus eh 3B boleh, 3A. Itu dulu deh, oke? Coba kamu kerjakan 3A, 3B, 4A. Oke? Sip? Iya. Oke. Ini udah pernah dikerjakan belum ya? Sudah ya kemarin ya? Oke? Iya. Ya. 3A, 3B, 4A. Saya kasih waktu 7 menit deh.
Udah, Frau. Silakan 4A. 4A, 3A. 3A. Sorry. Halo Sofia, alles klar? Hast du am Samstag Zeit? Hai Anna, ja, es geht mir gut. Was willst du denn? Gehen wir, gehen wir am Vormittags in Schwimmen? Okay, am Morgen muss ich noch einkaufen. Dann komme ich um 10, halb 10 Uhr, okay. 11:30. Halb 11 Uhr. Dann können wir schwimmen. Gut, das machen wir bis Samstag um halb 10 Uhr. 11:30. 10:30 tuh 11:30, bukan 10:10 ya. Oke. Yuk, waktu, angka, saya nggak harus ulangin lagi ya. Itu kamu lihat dari rekaman aja. B. Was macht am Geburtstag Karina? Na, ich möchte feiern. Super, mach du ein Party? Ja, kommst du? Klar, wo und wann möchtest du feiern? Am Samstag bei mir, da können wir draußen oder drinnen sein. Kann ich helfen? Ja, bitte können wir zusammen essen und Getränke kaufen. Ja, genau. Geh es am Freitagnachmittag so um 2 Uhr. Ja, ich nehme das Auto. So, danke, das ist nett. Oke, 4A. Angelika am 4.1. Am 4. Januar. Anton am 9.2. Am 9. Februar. Marcel 12.4. 12. Maart. Ines am 7.4. Am 7. April. Oleg am 20. Fulton am 20. Mei. Mika am 1.6. Am 1. Juni. Juni. Ya. Oke. Sekarang kita akan latihan mendengarkan. Kamu lihat di kita punya hubungan di bagian 2A. 2A kemarin kita belum ya. Saya akan putarkan 3 dialog di bagian 2A. Nanti kamu cross mana jawaban yang benar. Gitu. Dan yang bagian 4B. 4B ini kamu akan dengarkan angka. Apa yang akan kamu dengar atau notice tanggal di dalam dialog. Oke? Saya putarkan. Siap? Eins. Das Wochenende kommt. 2 Tage frei, keine Arbeit und das Wetter ist schön. Was machen Sie am Wochenende? Rufen Sie uns an, hier bei Radio Frankenland unter 0800 40 20 18. Da ist ja schon der erste Anrufer. Mit wem spreche ich? Hallo, ich heiße Anna Kupic. Guten Tag, Frau Kupic. Was machen Sie am Wochenende? Ich kann endlich 2 Tage zu Hause sein
und einfach mal nichts tun. Ich arbeite sehr viel. Ich bin Krankenschwester und ich brauche einfach auch Zeit für mich. Das verstehe ich gut, Frau Kupitsch. Machen Sie wirklich nichts? Ich lese ein bisschen. Das mache ich gern. Und am Samstag oder am Sonntag gehe ich ins Kino. Vielen Dank, Frau Kupitsch. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Und Sie, liebe Hörerinnen und Hörer, was machen Sie am Wochenende? Rufen Sie uns an 0800 40 20 18. 2. Hallo, guten Tag, mit wem spreche ich? Philipp Hofer. Herr Hofer, das Wochenende beginnt. Was machen Sie? Ach, am Samstag ist bei uns in Nürnberg das große Frühlingsfest. Da gibt es super Musik und das Essen ist auch sehr gut. Und was machen Sie da? Ich fotografiere gern und kann dort sicher viele Fotos machen. Gehen Sie allein zum Frühlingsfest? Nein, auf dem Fest treffe ich Freunde und Kollegen. Und dann feiern wir. Was feiern Sie? Den Frühling. Und am Sonntag? Da kann ich schlafen. Lange, lange schlafen. Vielen Dank für Ihren Anruf, Herr Hofer. 3. Guten Tag, Radio Frankenland. Hallo, hier ist Kathi Gerber. Frau Gerber, was machen Sie am Wochenende? Ich fahre gern Fahrrad, sehr gern. Und jetzt im Frühling ist das so schön. Ich fahre am Samstag und am Sonntag ein paar Stunden. Und am Sonntagnachmittag kommen Freunde. Wir grillen im Garten. Zum ersten Mal in diesem Jahr. Vielen Dank, Frau Gerber. Ich wünsche Ihnen viel Spaß am Wochenende. Danke, auf Wiederhören. Oke, saya putar sekali lagi untuk bagian pertama, habis itu kita ke bagian kedua ya. Eins. Das Wochenende kommt. 2 Tage frei, keine Arbeit und das Wetter ist schön. Was machen Sie am Wochenende? Rufen Sie uns an, hier bei Radio Frankenland unter 0800 40 20 18. Da ist ja schon der erste Anrufer. Mit wem spreche ich? Hallo, ich heiße Anna Kupitsch. Guten Tag, Frau Kupitsch. Was machen Sie am Wochenende? Ich kann endlich 2 Tage zu Hause sein und einfach mal nichts tun. Ich arbeite sehr viel. Ich bin Krankenschwester und ich brauche einfach auch Zeit für mich. Das verstehe ich gut, Frau Kupitsch. Machen Sie wirklich nichts? Ich lese ein bisschen. Das mache ich gern. Und am Samstag oder am Sonntag gehe ich ins Kino. Vielen Dank, Frau Kupitsch. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Und Sie, liebe Hörerinnen und Hörer, was machen Sie am Wochenende? Rufen Sie uns an 0800 40 20 18. 2. Hallo, guten Tag, mit wem spreche ich? Philipp Hofer. Herr Hofer, das Wochenende beginnt. Was machen Sie? Ach, am Samstag ist bei uns in Nürnberg das große Frühlingsfest. Da gibt es super Musik und das Essen ist auch sehr gut. Und was machen Sie da? Ich fotografiere gern und kann dort sicher viele Fotos machen. Gehen Sie allein zum Frühlingsfest? Nein, auf dem Fest treffe ich Freunde und Kollegen. Und dann feiern wir. Was feiern Sie? Den Frühling. Und am Sonntag? Da kann ich schlafen. Lange, lange schlafen. Vielen Dank für Ihren Anruf, Herr Hofer. 3. Guten Tag, Radio Frankenland. Hallo, hier ist Kathi Gerber. Frau Gerber, was machen Sie am Wochenende? Ich fahre gern Fahrrad, sehr gern. Und jetzt im Frühling ist das so schön. Ich fahre am Samstag und am Sonntag ein paar Stunden. Und am Sonntagnachmittag kommen Freunde. Wir grillen im Garten. Zum ersten Mal in diesem Jahr. Vielen Dank, Frau Gerber. Ich wünsche Ihnen viel Spaß am Wochenende. Danke, auf Wiederhören. Oke, sip, Andin, silakan. Anak anak kupik mohte am Wochenende nicht tun. Mhm. Philipp Hofer will am Wochenende fotografieren. Sehr gut. Kathi Gerber mohte am Wochenende grillen. Oke, good ya. Nah, sekarang yang kedua saya putarkan sekali, kita langsung bahas ya.
Und jetzt noch ein paar Termine für den nächsten Monat. Zuerst zum Fußball. Der FC Bayern München spielt am 2. September um 17 Uhr in der Allianz Arena gegen Borussia Dortmund. Dann ein Tipp für Musikfans. Ed Sheeran kommt nach München. Das Konzert ist am 3. September um 21 Uhr in der Olympiahalle. Oder haben Sie Lust auf Filme? In den Kinos läuft bald der Film Moonlight. Ab 12. September auch im Forum-Kino. Dann haben wir einen Tipp für Nürnberg. Ab 16. September ist das Stadtfest und wie immer ist dann auch der Nürnberger Herbstmarkt. Und noch ein Tipp für Radfahrer. Die Radtour an der Isar von Mittenwald bis München können Sie am 20. September mit vielen anderen Radfahrern machen. 130 Kilometer am Fluss Isar, am 20. September bei jedem Wetter. Oke, yuk langsung. Das Fußballspielen von PC Bayern München ist am 2. September, am 3. September Mhm. ist das Konzert von Ed Sheeran in der Olympiahalle. Der Mhm. Film Moonlight kam ab 12. September. 12 September. Im Forum Kino in Nürnberg ist ab 16. September. Next. 16. 16 ya, terakhir. Das Tenfest, die Roadtour an der Isar, ist am 20. September. 20. September ya. Oke, sehr gut. Nah, oke, sebenarnya masih ada satu lagi materinya, tapi nanti akan kepotong. eh oke, kamu buka jam berapa? Bisa kelas sampai jam berapa? Jam 6 bisa. Oh, oke. Ini nanti potong sih. Tapi nggak apa-apa. Eh, kita besok jam 4 atau setengah 4 ya. Karena besok saya kelasnya juga full. Nah, materi yang akan kita pelajari adalah ini. Di Einladung dan Trenbar Verban. Saya akan minta kamu untuk baca-baca dulu aja ya suratnya. Dan di sini diminta adalah apa yang apa yang akan si teman-temannya lakukan. Jadi nanti kamu baca dan kamu narasikan kira-kira apa yang lakukan dan kamu markir kata-kata ini yang ada di dalam kalimat. Oke? Sip? Iya. Itu aja tugasnya. 6A dan 6B. Karena materi gramatiknya ini nggak bisa kepotong. Oke? Jadi kita besok ketemu lagi di jam 4 atau setengah 4 nanti saya kasih tahu ya. Oke, gitulah. Ganin, ada yang mau ditanyakan hari ini? Gampang ya hari ini ya. Sudah pernah kita pelajarin. Oke, pesan saya Prova. angkanya dihafalin ya Andin ya. Terutama Iya. waktu, tanggal, dan bilangan. Oke? Sip, hari ini segini dulu. Kita ketemu lagi besok. So ya, Dankeschön, tschüss, auf Wiedersehen, bis morgen. Pro boleh minta itu nggak soalnya? Boleh, boleh, boleh. Nanti saya kasih ya. Oke. Iya. P aja.